Simon, allez, de gauche à droite. Alignement. En place, vous déposez. Garde à vous. Tata Simon Kimbangu Kiangani, Mfumu a Longo, Mfumu a Kimpungu. Bimvuka bia nzisusu bifwanane mu tubana ntembe ye nzisusu. I mu diau, tata Mfumu a Longo, tukulombele wabaka fulu watambula nzisusu. Mpungi a nzisusu keti Mfumu a Longo, Mfumu a Kimpungu.